fy enw fi yw Jaden Mayo, ac mae hyn yn fideo bach o fy Cath o enw Ed. Mae'n bachgen sydd yn 17 wythnos o oed. Roedd e wedi cael ei geni gyda 2 cath arall, un bachgen ac un merch, ac y reswm dewisiwyd ni, Ed, oedd achos mae'n y cath fwyaf chwaraeol a caredig. Mae'n hoffi chwarae ar y grisiau ac neidio bant y banister, ac mae'n hefyd hoffi neidio mewn y bath ar ôl iddyn ni dod allan. Mae'n hoffi fwyta Felix, oherwydd mae'n fel juicy iddo fo. Pryd ni'n drist, mae'n hoffi dod iddyn ni a dechrau cuso ni. Mae'n hoffi cysgu ar y gwely mam. Mae hwnna'n gallu bod ar y mam neu ar y gwaelod o'r gwely. Ac rydyn ni wedi enwi Ed ar ôl Ed Sheeran oherwydd mae'n sinsir. Mae hyn yn y amser nawr rydyn ni angen cymryd Ed i fita ei dinner. Bye-bye.